dam cio hna maw? Thonghnih 25 Biangrei thla 24 zinglei thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha Bor. Chinram lei kaimi sac pawl cu CDF, CDM, Siyin, PDF Zoland le CDF KKG nih pehzulh in an kah hna. Tualchung mi thongkhat leng ral an hrial. Sagaing ramṭhen Kale khuapi in Chinram lei ah rallam sial in a rak kaimi sac ralkap pawl cu Chinram cozah chungtel a simi CDF, CDM, Siyin, CDF KKG le Chin Brotherhood chungtel a simi PDF Zoland nih pehzulh in an kham hna i an kah hna kong CDF CDM Siyin nih May 23 zing ah thawng an thanh. Thonghnih 25 May ni 18 in Chinram lei ah a rak kaimi sac ralkap pawl ruangah tualchung mi thongkhat leng cu ral an hrial hna. Rallam sialmi sac ralkap pawl cu tualchung hriamtlai phu a simi hna CDF CDM Siyin, PDF Zoland le CDF KKG nih May 21 zinglei suimilam 8 in kan kham hna i pehzulh in kan kah cuahmah hna tiah CDF CDM Siyin nih thawng an thanhmi ah an langhter chih. CDF CDM Siyin ṭuanvo ngeitu pakhat nih May 21 zinglei suimilam 8 in zanlei tiang kaphnih kar kahdohnak a chuak. Drone le hriamngan in an hnulei in kahdoh an bawmh hna. Cun Kale khuapi in 120 mm in an bawmh fawn hna. Sac ralkap pawl cu Mualpi khua tiang an lut i hnu an pil ṭhan nain lamhlat cu an pil theng lai lo. Kaphnih kar kahdohnak ah sac ralkap pathum an rilh kan hmuh tiah May 22 ah khan Chinland Channel ah a chim. Mualpi khua pawng kahdohnak ahcun CDF, CDM, CN in ralkap Sungva Mung kum 19 nih ram le miphun caah a nunnak a pek i May 23 ah an vui tiah CDF Hualngoram nih CNO CNDF Education Board chungtel pakhat le a nupi sinin rithaisii bawm 427 an tlaih. Chinram Hualngoram hmunram Khuamuai khua ah Chinram cozah chungtel CDF Hualngoram nih Chin Brotherhood chungtel a simi CNO CNDF Education Board chungtel zong a si i amah pumpak in TPCE tualleng sianginn zong a dirhtu Pu Ngun Sui Thang kum 37 le a nupi sinin rithaisii bingrang bawm 427 an tlaih kong theih a si. May 22 zinglei suimilam pahra le cheu tluk ah Rikhodar khuapi number 2 sang Khuamuai khua ah TPCE tualleng sianginn a tuahtu le CNO CNDF Education Board chungtel zong a simi Pu Ngun Sui Thang cu a sianginn chungah Hualngoram palik le Hualngoram Reserve Force HRF nih an luhhnawh i rithaisii bingrang chapiabawm in an funmi bawm 427 an tlaih tiah The Rihlipi Post nih a langhter. Pu Ngun Sui Thang cu a zaam i a nupi Pi Ṭuan Kim Thiam kum 35 cu Hualngoram palik nih an tlaih. Pu Ngun Sui Thang cu Hualngoram palik nih tlaih ding in an kawl cuahmah lio a si pinah Mizoram palik YMA le ṭuanvo ngeitu hna zong nih hmalaknak an kalpi cuahmah ve tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in a luancia May ni 9 zongah Second khuami Pu Van Lal Ri Vung kum 37 cu rithaisii bawm khat, May ni 17 ah Pi Lal Than Pui kum 42 sin in rithaisii tlanglung 600 le May ni 18 ah TV Val Than Tluang kum 19 sin in rithaisii tlang 3700 tiin an dihlak fonh minung pathum cu HBO CDF Hualngoram nih an rak tlaih hna tiah theih a si. Atu bantuk in rithaisii an tlaihmi kong he pehtlai in Hualngoram People Organization HBO nih atu lio hrawng cu rithaisii phunkip, rithaisii siamnak ca i an hmanmi sii-ai le caffeine anhydrous ti bantuk in chawletnak a tuahmi an tam ngaingai. Hi bantuk in rithaisii phunkip le rithaisii siamnak ca i an hmanmi sii-ai pawl cu HBO CDF Hualngoram nih kan si khawh chung in pehzulh in kan doh lai. Rithaisii chawletnak a tuahmi hna lakah hin pau dohthlennak ah hriam a tlaimi hriamtlai phu chungtel cheukhat zong an i tel tiin kan theih caah a poi kan ti tuk. A kan that cuahmah i mino tampi a hrawktu rithaisii cu kan si khawh chungin kan doh lai tiah May 22 zan ah cathanh an chuah. Hi kong he pehtlai in CNO CNDF fimcawnnak zung nih cun A group sang ah a ummi tualleng sianginn ah rithaisii he an tlaihmi Pi Ṭuan Kin Thiam pasal Pu Ngun Sui Thang cu CNO CNDF fimcawnnak zung chungtel a si lo i kanmah he aa pehtlaimi a si lo tiah May 23 ah cathanh an chuah colh ve. Thantlang peng Tlangrobi khua ah umnak inn pakhat ciam dihlak in aa kaang. Chinram Thantlang peng Tlangrobi khua ah minung umnak inn pakhat a kaang i a ciam dih kong tualchung mi hna sin in theih a si. Tlangrobi khua i a ummi Pu Bawi Lawm Bik inn cu a luancia mi 21 zinglei suimilam 2 hrawng ah khan a kaang i a ciam dih tiah theih a si. Zinglei suimilam 2 le 3 kar ah khan a kaang i zinglei suimilam 3 hrawng i kan phak tikah cun a rak ciam dih cang. Minung nunnak liammi le hliamhma tuarmi cu an um hraw lo nain an thilri vialte zong a kangh chih dih. Zeiruangah an inn hi a kangh ti zong kan thei fiang lo tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Tlangrawbi khua cu Thantlang khuapi in meng 10 hrawng aa hlatnak hmun ah a ummi khua a si i ke in suimilam pakhat chung hrawng kal a si. A luancia February ni 8 zing suimilam 1 hrawng zongah Thantlang peng Vangbai khua ah vok rawl an chuannak in mei aa thawk i umnak inn panga ciam dihlak in a rak kaang tiah F Mara ralkap pakhat nih ram le miphun caah a nunnak a pek. Chinram Mara hmaram chungah hrambunh in raldohthlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Chinram cozah chungtel CDF Mara in ralkap Sing Berahmei nih ram le miphun caah a nunnak a pek kong Intre Mara Council nih May 23 ah an ngaihchiatnak an langhter. Mara hmunram Innhmunpi khua i a ummi Pu Kung Chin le Pi Sa Pu hna i an fapa Seng Berahmei kum 19 pumpak number MR 111 cu CDF Mara Special Operation Force i rian a ṭuan cuahmah lio 2025 May ni 19 chun suimilam 1 tluk ah khan ram le miphun caah a nunnak a pek tiah Interim Maraland Council nih an langhter. Ram le miphun caah nunnak petu Seng Berahmei cu upatnak kan in pek i liamtakmi chungkhar hna zong kan in ngaihchiatpi tuk hna tiah Interim Maraland Council nih an ngaihchiatnak cathanh ah an langhter. Malaysia ah Chinmi 100 lengtal in ramdangmi 597 tlaih an tong. Malaysia ram Selangor ramkulh Sunway Pyramid ah phungning loin a lutmi Chinmi 100 lengtal in ramdangmi 597 cu Malaysia nawlngeitu pawl nih an tlaih hna tiah theih a si. May 22 ah khan Selangor ramkulh Sunway Pyramid ah ramdangmi 1597 cu Malaysia nawlngeitu pawl nih an check hna i theihpinak catlap tlamtling tein a ngei lomi minung 597 an tlaih hna kong Malaysia Immigration zung nih May 23 ah thawng an thanh. Tlaih a tongmi hna cu Myanmar rammi 226, Indonesia rammi 201, Bangladesh rammi 71, Pakistan rammi 46, Nepal rammi 44, India rammi pariat le Thailand rammi pakhat tiin an dihlak fonh minung 597 an si. Malaysia um Chinmi pakhat nih cun tlaih a tongmi Myanmar rammi hna lakah hin minung 100 renglo hi Zomi an si tiin kan theih. Cu chungah UN a sokmi hna cu UN zung le ṭuanvo ngeitu committee nih an tawlrelpi hna ahcun an luat men lai tiin kan zumh. UN zong a sok lo i zei bantuk theihpinak catlap hmanh a ngei lomi paoh cu Myanmar ram ah an kuat ṭhan colh khomi hna zong a si, tiah World Media ah a chim. Malaysia ah phungning loin a lutmi ramdangmi hna cu thongthlak si ti loin phungning tein an ram cio ah kan kuat cang hna lai, tiah Malaysia nawlngeitu pawl nih May ni 19 ah an rak chim. Mizoram ah Myanmar rammi pahnih sinin rithaisii ripi sing 500 leng man an tlaih. Mizoram ramkulh Aizawl khuapi ah Myanmar rammi pahnih sinin rupi sing 500 leng man rithaisii an tlaih kong theih a si. Aizawl khuapi hrambunh Criminal Investigation Department, CID le palik fonh nih a hlankan in thawng an theih caah May ni 20 ah khan ai thingphurtu mawtaw pakhat cu an dirter i chekhlatnak an tuah caah 39 kilogram tluk a ritmi rupi 5.8 million man rithaisii fun 40 an tlaih tiah Mizoram hrambun Bengvarna News nih May 22 zan ah a langhter. Rithaisii tam ngai he an tlaihmi hna pahnih lakah pakhat cu Lalkhosmawi a si i Sagaing ramṭhen Kale peng Lapanchung khua in Khuamawi khua ah khuasami a si. Cun a dang pakhat mawṭaw khaltu hi cu Kale khuapi Tahan sang ah khuasami Ramropui a si. Mizoram ṭuanvo ngeitu hna nih chekhlatnak an tuah hna i an theih ning ahcun an tlaihmi rithaisii pawl hi Myanmar ram rithaisii chawlettu hna nih India ram Silchar khuapi ah luhpi ding in rupi 150,000 an phalh hna i an fial hna tiah Mizoram thawngzamhnak cheukhat nih an langhter. Lo chungah sac nih ngakchia panga le nu 17 tal in minung 89 cu an tlaih hna hnu ah an thah hna. Hramhram in nawlngeihnak a latu sac ralkap nih thlali renglo chungah kum 18 tang ngakchia panga le nu 17 tal in tualchungmi 89 cu an tlaih hna hnu ah an thah hna kong ramkhel thongtlami hna bawmchantu phu AAPP nih May 22 zan ah an thanh. 2025 January 1 in May 22 tiang thlali renglo chungah sac ralkap nih Myanmar ram tualchungmi nu 17 le pa 72 tiin an dihlak fonh minung 89 cu an tlaih hna hnu ah an thah hna. Cu chungah kum 18 tang ngakchia panga zong an i tel. Tlaihkhih hnu ah thah a tongmi an tam biknak hmun cu Magway ramṭhen ah a si i minung 42 an si. A pahnihnak cu Sagaing ramṭhen ah a si i minung 18 an si. Kum li renglo chungah sac ralkap le an kuttang pawl nih thahnawnnak an tuahmi ruangah nu 1619 le kum 18 tang ngakchia 809 an nunnak a liam cang. Hi kum li leng chungah hin sac ralkap le an kuttang pawl kut in tualchungmi dihlak fonh minung 6719 an nunnak a liam cang i an min cazin he kan fehter khawh hna. Cun a dang minung 3450 hrawng hi an min cazin kan fehter cuahmah lio a si tiah ramkhel thongtlami hna bawmchantu phu AAPP nih an thanhmi ah an langhter. Gangaw peng ah tangka kai liomi nu ngakchia tlaihhrem in a thattu pahnih thihdan an pek hna. Tagu ramṭhen Taungu peng Cungkung khua ah tangka kai liomi kum 16 nu ngakchia pakhat a tlaihhrem i a thattu pa pahnih cu May 22 ah khan Taungu pengkomh biaceihzung nih thihdan an pek hna tiah theih a si. Thilsual tuahtu pahnih cu Penal Code 376, 372 ning in an thih hlan lo hri in thlai ding ah Taungu pengkomh biaceihzung nih thihdan an pek hna tiah thah a tongmi ngakchia nu chungkhar hna he naihniam in a ummi nih an chim. Tlaihhrem hnu ah thah a tongmi kum 18 tlinglo nu ngakchia pakhat cu hringtu a nu he lawng a hmeimi an si. A luancia mah ni 19 zinglei ah khan a nu leng a chuah kar ah pa pahnih nih innchung ah luh hnu in an tlaihhrem i cu hnu ah a hngawng ah hri in ṭem in nam in an thah tiah tualchungmi nih an chim. Ngakchia nu tlaihhrem in a thattu hna pahnih hi an innkam i a ummi le anmah khua i a um vemi Tan Ṭhei Aung le Setu Nai an si. Ngaihchiat a tongmi hna chungkhar nih palik sinah report an tuah i cu hnu ah an tlaih khawh hna. Chekhlatnak an tuah dih hnu May 22 ah thihdan an pek hna tiah thil sining a theitu tualchungmi pakhat nih a chim. Peng kahdohnak ah TNLA sakhan pakhat sac nih an lak ṭhan. Falam ramkulh chaklei Nangcho peng chungah Ta'ang ralkap TNLA le sac ralkap kar ah kahdohnak fak ngai in a chuak i TNLA nih an humhakmi Tayachu Para cu sac ralkap nih an lak ṭhan tiah ralhmai thonglaknak hrampi nih an chim. Tayachu Para sakhan hi a luancia mi ni 20 ah khan sac ralkap nih an lak ṭhan i May 23 zinglei suimilam 10 tluk in Tayachu sakhan cu lak ṭhan ve ding in TNLA nih an kah caah kaphnih kar kahdohnak a fak tiah ralhmai thonglaknak hrampi nih Shwepimi News Agency post ah an chim. Sac ralkap a dirkamhtu Telegram channel nih cun Tayacu sakhan tal in Nauchu hmunram i a ummi TNLA sakhan pathum cu sac ralkap nih an lak i TNLA ralkap thimi ruak pasarih le hriamnam tam ngai zong an lak chih tiah an langhter. Tayachu khua sakhan cu sac ralkap Myakpi Battalion pawl an umnak Ṭawngkhang khua le TNLA nih an hung pakmi Nauchu khuapi kar ah a ummi sakhan pakhat a si. Peng ah zurit bu in aa kholhmi sac ralkap pakhat rulcuknak in a thi. A dang pakhat zong ti ah a paam. Pagu ramṭhen Minhlah peng Pagu Yuma lei ah rallam sialmi sac ralkap pawl cu zurit bu in Mokha dam ah an i kholh i rulcuknak in minung pakhat a thi. Cu pinah a dang sac ralkap pakhat zong ti ah a paam kong Minhla peng thonglaknak hrampi nih May 23 ah an chim. May 22 zing in sac ralkap thazaang 100 renglo hrawng cu Minhla peng Pagu Yoma lei ah rallam a sial i zanlei suimilam 3 hrawng ah Bambuikong khua an phan. Cu hnu ah zu an ding i Bambuikong khua in mengkhat hrawng aa hlatnak hmun i a ummi Mokhadam ah an i kholh hna tiah theih a si. Zurit buin aa kholhmi sac ralkap pawl chungin minung pakhat cu rul nih a cuk caah a thi i a dang sac ralkap pakhat zong zu a rit tuk ruangah ti ah a paam ve. An ruak cu mizaw phurhnak mawṭaw in an lak hna tiah Minhlah peng thonglaknak hrampi nih cun a chim. Cu pinah a tangmi sac ralkap thazaang 100 leng hrawng le tualchung hriamtlai phu hna kar ah kahdohnak a chuak i sac ralkap lei in a thimi le hliampumi an tam ngai. May 23 tiang pehzulh in kahdohnak a fak tiah tualchungmi nih an chim. Tengci peng ah hip hop le rap hlasak thiam Israel Kuthawayan cu zanṭim ah sac nih an luhhnawh i an thah. Mandalay ramṭhen Patengci peng ah kum 24 mi hip hop le rap hlasak thiam Israel Kuthawayan cu sac ralkap nih zanṭim ah luhhnawh in an tlaih i an thah hnu ah a ruak lak ding in a chungkhar hna sinah theihternak an tuah tiah Kuthawayan a hawile nih May 23 ah an chim. A luancia May ni 20 zanṭim suimilam 12 tluk ah Mandalay ramṭhen Patengci peng Muitang khuakom Kalachi khua i a ummi Israel Kuthawayan kum 25 cu sac ralkap nih an tlaih i mawṭaw in an kalpi. A thaizing May 21 ah Mandalay sizungpi mithi chiahnak innkhaan i ṭuanvo ngeitu hna nih Kuthawayan ruak cu sizung ah a phan cang tiah ngaihchiatnak a tongmi a chungkhar hna sinah thawng an thanh hna. Ngaihchiatnak a tongmi chungkhar hna cu Mandalay sizungpi mithi chiahnak innkhaan an va phak tikah sac ralkap hremnak in a nunnak a liammi Thawayan ruak cu an hmuh. A hmai, a lu le a takpum dihlak ah tukvelnak hma hmuh a si. Zei bantuk sualnak hmanh a tuah lo, a nunnak inn ah luhhnawh in an tlaih hnu ah an hrem i an thah. A nupi le kum hnih le cheu a simi a fanu a liamtak hna. A ruak cu meikhanghnak in an hui tiah Thawayan a hawikom pa nih a chim. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.